Ürünümüz M18 HCCT. 40 kN'luk pabuç sıkma makinesi. Çene aparatımız 185'lik, pabuç aparatımız 185'lik. Skype uygulama yapacağız. Buradan sıkacağımız alana göre ayarlıyoruz. Bastık. Geldik bu tarafa. Diğer tarafa geliyoruz. Şu an yeşil yandığı zaman zaten otomatikman sıkıldığını gösteriyor. Buyurun. Pabuca bakabilirsin. Bir tane daha sıkalım abi. Getir abi, onu da sıkalım. Buradan açıyoruz. Bu şekilde. Sıkacağımız alanı ayarlıyoruz. Bu şekilde iyi değil mi ustam? Evet, iyi. İki tane sıkıyor. İki mi sıkıyorsun? İki sıkıyor. Yeterliyse benim için problem yok. Buraya bak. Göster abi yakında.